Witam Was pięknie, Rostomili. Posłuchajcie o starce, a o staziku. Już tu było o starkach, o stazikach kupa, ale dzisiaj Wam rzeknę coś krótkiego. Jacy są ci stazicy, a z czego i mamy wzocy. Jak macie to wyrządzanie mojej radzi, to subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Tuż starka, a stazik. Wszystko wiedzą. Wszędzie byli. Wszystko mają w chałupie, wszystko poradzą uważić, wszystko poradzą sprawić. Dycki mają czas dla nas, a dla wszystkich. Mało kiej są na nas nasrani. Nauczyli nas żykania do pombuczka. Uczyli nas pierwszych liter, cyfer a czytanio. Dycki nas posłuchają. Dycki możemy ku nim przyjść, a się polutować. Dycki mają chlebiczek na stole. Dycki mają coś ich fajnego we szpajsce. Robią najlepszy tej a kawę. Najlepszy ważą. Znają wszystkie recepisy na jodło. Poradzą wyleczyć z każdej niemocy. Znają wszystkie bojki, pogodki a historie. Dycki byli, a sieną zdorze dycki bydą. Są najmądrzejsi na świecie. Na ozajst nas mają najbardziej radzi. Tuż z tego trzeba dycki starkom a stazikom życzyć wszystkiego najlepszego. Bożego błogosławieństwa a zdrowia. A za tych stazików, co już umrzyli, to dycki trzeba rożnąć świeczkę a pożykać.